Take this close focus. Yeah. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanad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 ari Yasodanandana Vraja Jana Rajana Yasodanandana Vraja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Srila Prabhupada. Gita Gopinamananda Hari Hari Om.
Good morning to all the devotees in Japan and New Zealand and wherever. 日本やニュージーランドその他の国の皆様、おはようございます。今日は日本からです。We arrived here yesterday afternoon. 昨日の午後に日本に着きました。And, so happy to be here in Japan. ここに本当に日本に来れてまた来れて嬉しいと思います。喜んでいます。So I will need the book. Yeah. You need the book too? 一つありますか? Well, I'll use this. I'll use this. Let's see. Today's verse is 13. I can use my phone. Let's see. 13, chapter. We're on Canto 7. 今日第7巻 Chapter 1. 第1章 Verse 13. 13節ですね。And what's the title of this chapter じゃあ is? この章の題名は何でしょうか? タイトル Well, は it's written on the book. So. The Supreme Lord is equal to everyone. 最高主は誰もに平等である。The Supreme Lord is equal to everyone. So all of these verses that we're reading here are in that context. だから私たちが今読んでいるこの章の説はこれに関する話なんですね。この内容は。Because pṛcchate Mahārāja asked the question to Sukadeva Goswami. パルクシット・マハラージはその質問をしたんですね。それに関する質問をした。He said that the Vishnu appears, he's the Supreme Lord, but he appears to favor the demigods and not favor the demons. So how can the Lord be unequal? で、そのビシュヌが現れた時にビシュヌは神様であるから、すべてのものにその平等であるはずなのに、自分の権威者たちに対してはその行為を示して悪魔たちに対しては行為を示してないと。で、不公平ではないかという質問があったんですね。マグナの声が聞こえますか? 少し遠いです。そうですか? はい。You know, I really like to go to the other side. All right. Come to the other side and come a little closer. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Text 13. 13節. Atraivodāhṛtaḥ. Sorry. Let me try that again. Atraivodāhṛtaḥ. Atraivodāhṛtaḥ. Purvam. Purvam. Atraivodāhṛtaḥ. Purvam. Atraivodāhṛtaḥ. Purvam. Itihāsaḥ. Itihāsaḥ. Sura-rsina. Sura-rsina. Itihāsaḥ. Sura-rsina. Itihāsaḥ. Sura-rsina. Prītyā. Prītyā. Mahā-kratau. Rajan. Rajan. Pritya mahā-kratau rajan. Pritya maha-kratau rajan. Prcchate. Purchate. jāta-śatrave. Prcchate jāta-śatrave. Prcchate jāta-śatrave. Atraivodāhṛtaḥ purvam. Atraivodāhṛtaḥ purvam. Itihāsaḥ surarṣiṇā. Itihāsaḥ surarṣiṇā. Pritya mahā-kratau rajan. Pritya maha-kratau rajan. Prcchate jāta-śatrave. Prcchate jāta-śatrave. Hey, dozo. Atraivodāhṛtaḥ purvam. Atraivodāhṛtaḥ purvam.
itihāsaḥ surarṣiṇā itihāsaḥ sura-rsina prītyā mahā-kratau rajan pritya mahā-kratau rajan pṛcchate jāta-śatrave purcchate jāta-śatrave atraivodāhṛtaḥ pūrvam atraivodāhṛtaḥ purvam itihāsaḥ sura-rsina itihāsaḥ surarṣiṇā pritya mahā-kratau rajan pritya mahā-kratau rajan purcchate jāta-śatrave pṛcchate jāta-śatrave atraivodāhṛtaḥ purvam atraivodāhṛtaḥ purvam itihāsaḥ sura-rsina itihāsaḥ surarṣiṇā pritya mahā-kratau rajan pritya mahā-kratau rajan pṛcchate jāta-śatrave pṛcchate jāta-śatrave. Okay, word for word. Atra. In this connection, atra これに関して eva, certainly, エーバ確かに udahrtah, ウダフリタハ唱えられた purvam, previously, プールバン以前に itihāsaḥ, itihāsaḥ I'm sorry, an old story, イティハーサハ古い物語 sura-rsina, sura-rsina by the great sage Narada. スラ・リシナー偉大な聖者ナーラダによって prītyā, with joy, プリティア喜びを持って maha-kratau, mahā-kratau at the great Rajasuya sacrifice. マハークラタウ偉大なラージャスーヤの供儀の場で rajan, rajan O king, ラージャン王様 prcchate, to the inquiry, プリッチャテ質問者に ajata-satrave, ajata-satrave Mahārāja Yudhiṣṭhira, who had no enemy. アジャータ・シャトラベー敵のいないマハーラージャ・ユディシュティラ Translation and purport. Oh, there's no purport or just a little? Just a little. What? Just a little. No. Okay. Formerly, O king, when Mahārāja Yudhiṣṭhira was performing the Rajasuya sacrifice, the great sage Narada, responding to his inquiry, recited historical facts showing how the Supreme Personality of Godhead is always impartial, even when killing demons. In this regard, he gave a vivid example. 王様、昔マハーラージャ・ユディシュティラがラージャスーヤの供儀を行っていたとき、偉大な聖者ナーラダはユディシュティラの質問に答えて、至上人格主神が悪魔たちを殺されたときでさえ、どんなに常に公平であられたかについての歴史的な故事を唱え出しました。この点に関して、ナーラダは生き生きとした令和を与えました。And then there's a very short purport, one sentence. 短い解説ですね。This relates to how the Lord exhibited
his impartiality, even when killing Sri Shukala in the arena of the Rajasuya Yajna, performed by Mahārāja Yudhiṣṭhira. この故事はマハーラージャ・ユディシュトゥラによって執行されたラージャスーヤヤギのヤギャの祭式の場で、主がシシュパーラを殺された時でさえ、主がどのように公平さを表されたかについて語るものである。So I'll just make a quick comment and then we'll continue reading. でちょっと短い説明をして、それから話を続けますね。So it's just we can learn a lot just from how Sukadeva Goswami is answering the question of pṛcchate Maharaj. で、スカデゴスワミがプルクシッテマハラージの質問にどのように答えているかということを学ぶことによっていろんなことを知ることができます。Because he's going to explain how the Lord is impartial by citing the great acharyas and their previous explanations according to the histories. でというのは彼は昔からのいろいろな古いお話を引用して、どのように主が平等であるかということを示す例を挙げて説明しようとしているからです。In other words, whatever we speak, we should do it on the authority of Guru, Shastra, and Sadhu. ということはどういうことかというと、私たちが話すときにはいつもグル、シャストラ、サドゥ、それを用いて話さなければいけないということです。We don't speculate. 自分で考えて話してはいけない。Ultimately, we speak the truth as we've heard it from the Lord. で最終的には私たちが神から聞いた、主から聞いたように話さなければいけない。Because the human being, the conditioned soul, has 4 defects. 人間というもの、条件付けられた魂には4つの欠陥があるからです。They have a tendency to cheat. で騙す傾向がある。Sometimes we, even in simple situations, 非常にね、簡単な状況においても、like if somebody asks us directions, 例えばね、道順を聞く人がいるとしますよね。maybe we don't really know. 本当は自分は本当に知らないかもしれない。But instead of admitting that and saying, I don't で know, も知らないっていう代わりに、we guess. でそこをちょっとね、想像して、あっちかもしれない、こっちかもしれないと教えてしまうこともありますね。You make a left here, you あそ make こ a に right 右に there. 行って I 左に think 行っ it's over て there. もしかしたら向こうかもしれないとかね。Well, that may be okay in normal circumstances, but when it comes to understanding the absolute truth and progressing in spiritual life, そういう普通の状況においてはね、少しぐらいのそういうことはいいかもしれないけれども、精神生活において発展を遂げるとき、そして絶対真理のことを語るときには、そういうことをしてはいけない。even if the speaker doesn't realize the knowledge, でたとえね、話している人が知識そのものを理解していなかったとしても、as long as we don't speculate, でその人が自分で考えて作り上げない限り、then we can transfer the information. でそのインフォメーションを伝えることができます。And the person who hears it can benefit from it. でそれを聞く人はまたそれによって恩恵を与えられることになります。And can have confidence in it. そして確信を持つことができます。Sometimes the example is given, say you're working on a car. で例えばね、車を直しているとしますね。And you have your young son is there working with you. でそこに自分の子供が小さな子供がそれを見て一緒に働いている。And you tell the son, here's the engine. で息子にね言いますね。はい、エンジンはここにありますよと。And this part on top is the carburetor. でその上にはカーボレーターがありますよ。Now the son doesn't really understand で what 子供は that そ is. れがどういうことかよくわからない。But he can tell somebody else. でも他の人にね、そういうことを話すことができますね。Well, here's the engine, ここにエンジンがあって、 and here's the でそ carburetor. の上にカーボレーターがあるんだよっていうふうに子供は言えますよね。Even though
the little child doesn't really understand what an engine does or what a で、子 carburetor. 供はね、カーボレーターがどういうものか、エンジンがどういうものかっていうのは分からないかもしれない。それでも、その言ったこと自体は相手に伝わるはずです。So, Prabhupada, he teaches us something very important in the Bhagavad Gita. で、プラブパタは私たちにそのバガバダギータの中で非常に大切なことを教えています。About how to speak in spiritual circles. そういう精神的なサークルの中でどのようにその話をするかということについて。And actually, to speak according to Guru, Shastra, and Sadhu, そしてグル、シャストラ、サドゥにこうしてどういうふうに話すかということですね。it's considered one of the austerities of speech. で、そういう話をするということは、その話すことの苦行と言われています。So, when we speak, we should speak the truth. で、私たちが話すときには真実を話さなきゃいけない。Even in normal dealings, で、それも普通のね、場合もそうですね。we should not speculate. 自分で考えて推測してはいけない。And especially in spiritual で、 circles, 特に精神的なサークルではそうです。if we speak something, 何かを話すときには、we should be able to support our statement according to the Guru, Shastra, で and 自分の Sadhu. 言ったことが必ずそのグル、シャストラ、サドゥに支えられていなきゃいけない。And so, Krishna says in Bhagavad Gita, chapter 7, で、クリシュナはバガバダギータ I'm の sorry, chapter 17. 17章でこう言っています。Oops. Chapter 17, verse 15. 17章の15節ですね。He says, Anuvega karan vakyam satyam priya hitam chayat swadhyaya vyasanam chaiva vanmayam tapa uchate. Austerity of speech consists of speaking words that are truthful, pleasing, beneficial, and not agitating to others, and also in regularly reciting Vedic literature. バガバダギータ17章15節です。言葉に関する禁言生活とは誠実で心地よく有益な言葉を語り、他の人を乱さず、そして規則正しくベーダ文典を唱えることである。So I'll just read one sentence from the purport. じゃあ解説から一つ文章を引用します。Two sentences. 二つ。The process of speaking in spiritual circles is to say something upheld by the scriptures. Is there sentences here? I don't know. Maybe, and it may not even be the same in there. Is it possible for you just to repeat what I said? Okay. The process of speaking in spiritual circles で、スピリチュアルサークルの中で話す方法とは、 is to say something upheld by the scriptures. で経典に応じたその経典のバックアップがある話し方をしなきゃいけない。One should at once quote from scriptural authority. そして、経典の権威を引用して、 to back up what he is saying. 自分が言っていることをそれがちゃんとバックアップされているっていうそういうことを言わなきゃいけない。So that is especially our standard here in ISKCON. でそれは特にね、イスコンの中では私たちのスタンダードとして使われていることです。And not only in classes, でもちろんクラスの中ですけど、それだけではなく、 but in our relationships with each other. でいろいろな人間関係の中でもそうですね。When we're talking about spiritual subject matters, で精神的な話をしているときには、we should be very clear about the source of our knowledge and what we're saying. で自分が言っていることで、自分が話していること、その知識というのは一体どこから来ているのかということをね、非常にちゃんとはっきりしたものがなきゃいけない。So the highest proof we have で最高のその確証というのを私たちが持っているその最高の確証というものは、 are what Prabhupada has written in プ his ラブパー books. ダが彼の本に書いてあることです。それが一番の正しいことなんですね。That is true for all times and で、それ circumstances. はどんな状況においても、どんな場所においても本当のことです。So if we want to make some point,
もし何かね、そのあるポイントをこう言いたければ、or we have some question, あるいは質問があれば、we can find the answer there. でその本の中に答えを見つけることができるでしょう。And the next level of proof でその次の確証というのは、are Prabhupada's lectures, プラブパーダのレクチャーですね、法話ですね。what he said in those そ classes. のクラスの中でプラブパーダがどんなことをおっしゃってるか。Everything is recorded, それをすべてレコーディングされてますし、 and everything has been printed す out. べてはもうちゃんとトランスファーして書かれてますね。So we can access that knowledge. でその知識というのも私たちがちゃんと読むことができます。見ることができます。And then next are his morning walks. でその次の正しいことというかね、確証というのはプラブパートの朝の散歩の時の会話です。Those have also been recorded それ and もまた printed out. 録音されてちゃんと書かれていますね。And sometimes his personal conversations. でその中にはその個人的な会話も入っています。Even the conversation that you had with Prabhupada after your initiation, the Mahaguna had, that was recorded and it's in print somewhere. で私が入門を受けた時のあとプラバパーダと個人的なお話をしましたけれども、それもきっとどこかで録音されて書かれていると思います。Then we have Prabhupada's letters. そしてその上に私たちはプラバパーダの手紙というものがあります。Which I don't think all of them were gathered and assembled, but a large majority of them. でプラバパーダが書かれた手紙のすべてがね、集約されているわけではありませんけれども、大体ほとんどのその手紙は全部集められて書物になっています。Prabhupada wrote hundreds of letters, maybe thousands. 何百も何千もの手紙をね、プラバパーダは書かれました。Originally, devotees gathered those letters up. でまずそのプラバパーダの書いたその手紙を集めて、最初にね。And they printed them in 5 volumes. で、その5巻にそのプラバパーダの手紙をこう5巻の本に書いたんですね。So, a wonderful friend of mine, devotee friend of mine in Hawaii, gave me those 5 volumes in the late 80s. で、私はハワイにそのものすごく親しいディボティの友達がいまして、彼が80年代の後半にその 5冊の本を私にくださいました。But fortunately, all those letters are now contained in the database. Anyone can access them. でもちろんね、その手紙、その本っていうのはすべてデータベースの中に入ってますから、誰でもそれを見ることができます。So there are letters that were written by Prabhupada before he ever even came to America. で、プラバパーダが書いた手紙の中には、アメリカに来る前に書かれた手紙もあります。He was preaching to so many different Indian people. で、そのいろんなね、そのインドでインドの人々にプリーチングをした時の手紙です。Especially aristocrats and rich people and people in the government. 特に上流階級の人たちやお金持ちの人、あるいはその政治に関して仕事をしている人たち、そういう人たちに宛てての手紙とかがありました。And then there's hundreds of letters of exchanges between Prabhupada and his disciples. でもちろんそのプラバパーダと彼の弟子たちとのその交換した手紙も何百通もあります。So those letters sometimes give individual instructions to devotees that are not general instructions for everyone, but only to that specific devotee. でその手紙の中にはそれは個人的なものですから、その手紙を書いた相手とのその相手のために書いた手紙ですからね、一般的な敬愛者すべてのに向かって書いた手紙ではない、そういう指示が入っているものがたくさんあるんですね。And so sometimes, like the duty of the spiritual master is to somehow or other bring the disciple to the transcendental platform. でスピリチュアルマスターの義務というのは、その弟子をその超越的な段階にまでこう持ち上げてくる、それが彼の義務です。So Prabhupada has given us the basics, 4 regulated principles, and chanting 16 rounds a プラバ day. パートはその基礎として私たちに4つの規則と
それから16種唱えるという、そういう指示を与えました。And to avoid the 10 offenses when chanting. そしてチャンティングをしているときに10の禁止事項を避けなきゃいけないということね。This is actually very exalted to be able to do that. で、そういうことができるというのはね、非常にやっぱりちょっとその崇高なことなんですね。Especially steadily for your whole life. で、その一生を通じてそれをずっと続けていくっていうことは、それはやっぱりちょっと高い位置に自分がいなきゃできないことですよね。And Krishna consciousness is like climbing Mount Fuji. で、クリシュナ意識っていうのはその富士山を登るようなものです。And the method that Prabhupada has given us is really quite the direct climb. で、プラブパートが私たちにくださった方法というのは、その富士山に直接登っていけるような、そういう道なんですね。Not that we should minimize any of these instructions. もちろんそのプラブパートが私たちにくださったその教えというもの、命令というものを軽く見てはいけません。But there were times where Prabhupada's disciples, even though they made the commitment to do these things at initiation, found out that they couldn't follow the 4 regulated principles or chant 16 rounds consistently. で、そのプラブパートにその入門したときにちゃんと約束をしてね、その私はこれを守りますというそういう誓いをしたけれども、その4つの規則に守れない、16種唱えられないというそういう弟子たちもたまにはいたんですね。So they would honestly admit, their inability to Srila Prabhupada. でも彼らはシュル・パパパートにその自分がそういうことができないということをちゃんと正直に話して認めて、Ask him, what should I どうしたら do? いいんでしょうかというような質問をするんですね。There was one god brother of mine. で、私のゴッドブラザーの一人ですけれども、He's one of the very first actual disciples of プラ Prabhupada. ブパートのその弟子の本当に最初の頃の一人でした。And from the very beginning was instrumental really in spreading Prabhupada's movement all over the world. で、プラブパートのこの運動を世界中に広めるためのその非常に大きな力となった人です。And he was good at organizing, で、オーガナイゼーションもすごく上手だったんですね。 but he was completely surrendered to Prabhupada. で、しかし彼の心はね、プラブパートに本当にもう献身的に尽くす、そういう心を持っていた。Prabhupada say, go here, to some place where no one is there, maybe even a dangerous country. He went. で、プラブパートはね、その人に、じゃあこの国に行ってやりなさいと。その国はもしかしたら、このクリシュナ意識を広めるのにちょっと危険があるような国かもしれない。そういうところでも彼はもうプラブパートの命令に従ってどこでも行ったんですね。So he admitted to Prabhupada that I have difficulty chanting 16. で、彼がプラブパートに言ったんです。私は16中どうしても唱えることができない。So Prabhupada wrote back to him. で、プラブパートは彼に手紙を書きました。So sit down for 1 hour a day and じゃあ chant. 1日1時間だけでいいからちゃんと座ってチャンティングしなさい。He didn't tell him to count or anything. で、だから何週やれとかね、その数を数えるとかそういうことは言わなかったんですね。Because sometimes actually our mind becomes disturbed by that, で、そのby counting by counting. で、そうやって数を数えたりいろいろすることによってマインドが乱れることがあるんですね。At the same time, it's helpful to the mind to count. で、同時にその数えることでマインドの助けになるということもあります。But if we're always chanting, how many beats do I have left? How many rounds do I have でもいつ left? もチャンティングしてるときにね、あとその術がいくつあるかとかね、何回やらなきゃいけないかなとかっていう、そういうことに頭がいってしまうと、We're actually not present when we're chanting. それをチャンティングしてるときに自分がプレゼンスにいないということですよね。 We're not peacefully chanting. だからその心を落ち着かせて平穏な状態でチャンティングしているということではなくなります。In fact, we're in a state of anxiety and stress. で、そういう状態でチャンティングしてるということは、もう心が本当に乱れたストレスを持ちながら、そのチャンティングしてるっていうふうになりますね。So the duty of the spiritual master is to somehow bring each disciple
to the transcendental level. And sometimes they have to give individual instructions. そのスピリチュアルマスターの義務というのは、それぞれの弟子、自分の弟子たちがその超越的な段階に到達する助けをしなきゃいけないわけですね。ですから、その弟子に応じて違う指示を与えることもあるということです。So those are not meant for everyone. Those are meant just for that で disciple. もちろんそれはそのいろんな経営者にも当てはまるということじゃないんですね。それはその人、その特定の弟子にだけ当てはまる指示だったわけです。So Prabhupada's letters are on a different level than his books. だからプラブパダの手紙というのは彼の本とはまた違うレベルにあります。So especially when we're in spiritual circles. で特に私たちがこの精神的なサークルの中で話をするときに、Or we're giving instructions to others or answering questions. あるいは質問に答えたり、その他の人に教えをこう与えたりするときに、We should be able to base whatever we're talking about on Srila Prabhupada's books. で自分が話していること、それがすべてそのプラブパーダが表した本を元にして話しているということ、話さなきゃいけないということなんですね。And that will keep us really on the path of Krishna でそうするこ consciousness. とによって自分自身をもそのクリシュナ意識の道にずっと置いておくことができるわけです。And to deviate from that, even a small amount, でほんの少しであってもそこから外れてしまうということは、 can ultimately finish everything. で最終的には全てのものがダメになってしまう。Because if you're going from A to B, で例えばこの A 地点から B 地点まで行くとしますよね。you're only going to reach B if you're on a straight line. この B の地点に到達するにはそのまっすぐな道をずっと行くと B 地点に行くわけですね。Especially over time. で特にその長い時間かかっていくときには。 The further away B is, で B が遠くにあればあるほど。 if you're off just a few degrees, で例えばほんのちょっとでもね、何度かちょっとずれてたとしても、 then the longer the time is, the greater the deviation becomes. でそのずれがね、その地点がずっと向こうにあれば、最初に出発したときは1度か2度の違いであったとしても、最終的にはちゃんと B 地点には届かないことになって、もっとその違いが大きくなっちゃうんですね。So especially, amongst the GBC and the leaders of ISKCON and the God brothers and God sisters, there's a discussion going on, better late than never. で、その特に GBC やその私たちのゴッドブラザー、ゴッドシスター、あるいはイスコのリーダーたちの中で、今さまざまな話し合いが行われています。How do we organize this movement so that it can remain true to Prabhupada's teachings over time? そのプラブパーダの教えをね、この長い間ずっとこの教えが続いていくためにはね、どうやってこの運動をオーガナイズしていかなきゃいけないかという、そういう話し合いがされてるんですね。Because the teaching has to remain alive or relevant according to the time, place, and と the いうのは、 circumstance. 教えというのはね、その時と場所に、状況に応じて、それに応じた教えがずっと続いていかなきゃいけないということですから。Without deviating from the で basics. その教えはそういういろんなものが変わったとしても、そのベースというもの、その基礎というものは変わってはいけない。それを保ちながら、時と場所に応じて、それが続いていくということなんですね。And so we have to be able to discriminate between the absolute, siddhanta and then what we can adjust to time, place, and circumstance. もう絶対的なセダンタと、それからその時と場所に応じて、それをアジャストできるものは何かという、それの区別をつけていかなきゃいけない。So especially when it comes to the teaching and the spiritual practice, で特にその教えやその精神的な修練に関してはそうです。we have to be right on track with Srila Prabhupada's books. でそれはそういったものはシューラ・プラブパダの本と同時に並行していかなきゃいけない。So we see here that the great authorities, even Sukadeva Goswami is a Mahājan, でここで見られるように
そのスカデブ・ゴスワミはマハジャンですけれども、There's 12 authorities in Bhakti, バクティの中では12のその権威者がいます。 and he's one of them. で、彼はそれの一人ですね。 But when he wants to make a point, でも彼がその要点を言うときには、he's quoting from the authorized authorities and from Narada Muni. でナラダムニによってその権威づけられたそういったものを引用して説明してるんですね。To explain how the Supreme Lord is equal to で everyone. 彼が説明しているのは何かというと、最高主というのはその全てのものに公平だと、平等だということを説明しているわけです。So I think I will end there. I was going to read on, but I took too much time to talk about this one point. ずっともっと読み続けようと思いましたけれども、今このテーマを強調するお話をしたんでちょっと時間かかりましたので、今日はここで終わり。 Yeah, I would just like to encourage the devotees, though. でもディボティにこういうことを奨励したいと思います。 To just observe your interaction with each other. でそのお互いにね、どういうふうにその関係を持つかということ、それをね、自分の中でね、よく見てもらいたい。Especially those who are teachers. 特にその教える立場にある人。 And everyone, as soon as you speak to a new person, でその例えば新しい人にね、話すときにはすぐに、 they're asking you about Krishna consciousness. 例えばその人たちはね、クリシュナ意識について聞いてるわけじゃないですか。 You're now the teacher. そしたらあなたも先生ですね。 And so, depending on what you say to them, だからあなたが何を言うかに応じて、 they're going to get the real information or something that's off そ and の新しい人は dreamland. 本当のインフォメーションをもらうのか、あるいはその夢の中の出来事のような話を聞くのかということになるんですね。 And as long as you're speaking according to parampara, ですからもしあなたがちゃんとパランパラに応じてその話をしているならば、 that sound vibration is connected その音の響きというのはつながってるんですね。 and has the power to change someone's heart. そしてその相手のその話を聞いた相手の人の心を変える力を持っています。 And awaken faith in Krishna. そしてクリシュナへのその信じる心というのは目覚めさせる力を持っています。 Just like if you're plugged into the electrical socket, the current's flowing. で電気のね、コンセントにこう入れるのと同じで、そこから電流が入ってくるわけですね。 So we have to accept that responsibility. だからそういう責任をね、私たちはちゃんと受け入れなきゃいけない。 We shouldn't just think that it's only the senior devotees that have this responsibility. そのシニアの古いディボティだけがね、そういう責任を持っているというふうに思ってはいけません。 Whatever situation we're in, we're representing our Guru and Krishna. でどんな状況においても私たちは全員そのグルとクリシュナを代表しているからです。 So we shouldn't speculate. そうやって自分で考えてはいけない、作り上げてはいけない。 If you say something, で何かを言うときには、 especially, you have to be very careful about what you've heard from others. で特にね、他の人から聞いたことということに関しては、ちょっと気をつけなければいけ You ません。 can't just say, this devotee said this devotee said that. That's not parampara. でこのディボティがこう言った、あのディボティがこう言った、だからこうだこうだっていうのはパランパラではないですね。 Prabhupada said this, Prabhupada said that. でこのディボティが、プラババタはこういうふうに言った、プラババタはああいうふうに言ったって言うかもしれない。Yeah. Unless you've read it somewhere. でも、あなた自身が本のどこかでそれを読んでない限り、 Unless you can read it there in Prabhupada's books or in his lecture or in his walks or in his letters. プラババタの法話とか手紙とか、そういう中でちゃんと自分で読んでない限り、 Then it's as if Prabhupada didn't say. それはプラババタが言ったとは言い切れませんね。 Because there are a lot of Prabhupada says out there now. でみんなね、プラババタはこう言ったこう言ったっていうようなことが割と簡単にね、こう言われますけれども、 Or even worse.
でもっと悪いこともあるかもしれない。Satyadeva said. それサチャデーバがこう言ったと Or か、 Vaisheshika Prabhu バ said. イシュシェイカプラブがこう言ったと Or か、 Banaswami バーナ said. スワミがこう言った Or とか、 Kavichandra キャプチャン Swami ドラス said. ワミがこう言ったとか。 And things tend to get twisted, you know. でそうやってね、そのいろんな話がね、こう曲がってしまう、湾曲してしまうことがあるんですね。That's the other defect. One of the other defects is not only that we have a tendency to cheat, but we don't hear things as they are. で、それはその人間の4つの欠陥のうちの1つであって、その最初のやつは騙す傾向があると言いましたけれども、2番目はそのいろいろな聞いたことをね、そのまま聞けないということなんですね。We filter things with our own ego. 私たちは自分の笑顔を通じて、その自分の笑顔というフィルターを通じて物事を聞いてしまう。And it comes out something different. そうすると、その話がまた別の話になって口から出てくるということになりますね。So that's just one more point I wanted to make. それはもう一つ私が言いたかったことです。So I'm encouraging all the devotees to pay attention to what they say. だから私は皆さんに自分が何を言って一体何を言ってるかということにね、心をちょっと向けてもらいたい。And when you say something can you go to Prabhupada's books and support it? で何かを言ってるときにはね、このプラバパータの本の中にちゃんとそれがあるか、プラバパータの本によってサポートされているのかということを考えてもらいたい。Or are you just repeating what you've heard someone say あるいはあなたは他の人が言ってることをただ繰り返してるんですか。 and thinking that it's でそれが bona fide? ちゃんとしたものかということをね、そういうふうに思って、ちゃんと人のことを言った言葉を繰り返しているに過ぎないのか。It's okay if you've heard somebody say something, もちろん誰かがなんかそういうのを聞くのはOK ですよね。 as long as they can support it. でその人がちゃんとその本の中でそれをちゃんと証明できれば。Or you hear it and then you're not sure, then you find, oh yes, what they're saying is accurate. あるいはその相手の人が何か言ったことに対して自分はあまり定かではない。でも自分はその彼が言ったことをちゃんと本の中で見つけたと。そういう話だったら OK なんですね。以上です。以上です。以上。ありがとう。はい。So then tomorrow we'll have text 14 from Osaka. 1415, yeah. That's two. There's no purport. But, yeah, I don't think there's purport. So we're going down to Osaka today and staying at the 7-1-13 Prabhu's house. で今日私たちは大阪に立ちまして、セバナンダプラブのお宅にご厄介になります。ですから明日のクラスは彼の家からになりますね。There's only like, there's no purport for tomorrow. Okay. So you might have to go 16. Okay.で明日はだから多分14、15、16になりますね。Well, thank you very much, all the Srimad Bhagavatam class team. シリマッバガブタンのためのチームの皆さん、メンバーの皆さん、ありがとうございました。And all the assembled devotees. そしてここに集まって聞いていただいたディボティの皆さん、ありがとうございました。All glories to Prabhupada. こうしてパラパラ。Hare Krishna. ハレクリシュナ。